Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Больницаосын эмъюмъёс куинь толэзьлы тырмыт, ивортэ тазалыкез утёнъя элькун министерство. Шугъяськонъёссы ӧвӧл аптекаослэн но. Нош кызьы шӧдӥськозы Россилы пумит кутэм санкциос огшоры адямилэн улон-вылоназ, ми юалляським экономистъёслэсь. Сюрслэсь ятыр сяська керттэтъёс туннэ вуизы нылпи элькун больницае. Врачъёслы сяна, соосты кузьмазы пациентъёслэн анайёссылы но. Шаерысь устооссэ, журналистъёсты данъетъёсын пусйизы Россиысь но йӧскалык прессалэн нуналъёсылы сӥзем ужрадын. Калыклы юрттон вылысь выль амалъёс юнматэмын Кун Думаысь депутатъёсын. Соос герӟаськемын улонлэн вань ӧръёсыныз. Депутатъёсын кутэм ужкагаз кун кивалтэтлы луонлык сётоз мерлыко кылкутэтсэ быдэстыны, пенсиосты, пособиосты будэтыны. Со сяна, парламент кредит каникул ялӥз улӥсьёслы но ужбергатӥсьёслы. Озьы ик нимысьтыз кутэмын эмъюмъёсын герӟаськем ужкагаз. Сегодня мы приняли решение, которое направлено на то, чтобы обеспечить доступ ко всем лекарственным препаратам для наших людей. Упростили закупку лекарств для медицинских учреждений, упростили порядок регистрации лекарств, упростили возможность нашим производителям, не имеющим соответствующего патента, производить необходимые лекарства. Ватсалом на, Кун Думаын Россиын улӥсьёслы юрттонъя но эрикрадъёссэс утёнъя совет кылдытэмын. Ужъёс азьланьтӥсько экономика ӧрын кылдэм югдурез капчиятон пумысен но. Нош Удмуртиысь больницаосын эмъюмъёс куинь толэзьлы тырмыт, ивортӥзы тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Пусйизы, бадӟым люкетэз препаратъёс Россиын лэсьтӥсько. Кылсярысь, стационаръёсын коронавируслэсь эмъяськисьёслы 15 пумо 35 сюрслэсь ятыр упаковка препаратъёс вань. Нош амбулаториосын эмъяськисьёслы 12 пумо 268 сюрс эмъюмъёс запасын. Сюлмаськыны кулэ ӧвӧл дунтэк эмпрепарат басьтӥсьёс но. Аптекаосын али ӝыны арлы тырмымон эмъюмъёс возисько. Соос онкологиен, сюлэм черъёсын но диабетэн висисьёслы чакламын. Нош Удмуртиысь вузкаронъёсын 20 миллиард манет тыр запасъёс дасямын. Со сярысь туннэ ивортӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Куд-ог сиён-юонъёс кык поллы йылэтэмын. Элькун тӧролэн верамезъя, бадӟымесь вузкарон сӧзнэтъёсын огкылэ вуэмын. Тужгес кулэ сиён-юонъёслы дунъёсты мултэс уз будэтъялэ шуыса. Элькунысь промышленностья министерство югдурез нуналлы быдэ чакласа возе. «Калык контроль» проектлэн но «Калык фронтлэн» азьветлӥсьёсыныз ӵош отысь ӧнерчиос рейдъёсы потало, учко, ӝажъёс вылын вузъёс тырмыт мед луозы шуыса. Пусйыны кулэ, Удмуртиысь гуртоос асьмелы кулэезлэсь 50 процентлы тросгес йӧл, 11 процентлы сӥль, 206 процентлы уногес курегпуз потто. Россилы пумит кутэм санкциос огшоры адямилэн улон-вылоназ зол уз шӧдӥське, шуо экономистъёс но. Кин ке ужа, кинлэн ке вань уждун басьтон, или пенсия басьтон, или мукет арбе вань доходэз, солэн но уже ӧвӧл кышкытэз. Ведь пырто санкциос соослы, кин ке ужа мукет кунгож сьӧрысь организациосын, кин ке выре экспортэн, импортэн, а кин ке, асьме шуиськом, огшоры адями понна, солэн таӵе матысь уродэз ӧвӧл. Нош Ижкарын улӥсьёс аспӧртэмлыко акцие пыриськизы. Флешмоб Эшъяськон юрт азьын ортчиз. Люкаськемъёс огазе кариськыса «за» кылэз гожтӥзы. Буквами хотели бы сказать, что мы с ними, что мы их поддерживаем, что мы в них верим, и, ну, что мы с ними, чтобы они чувствовали моральную поддержку. Акция за нашу страну, в поддержку нашего президента. Этой акцией мы хотим сказать, что мы за мир, то, что мы поддерживаем жителей Донбасса. Флешмобе пыриськемъёс мылкыдзэс веразы 50 метръем Россия куншетэз золтыса но. Та выллем акциос Ижкарлэн мукет ёросъёсаз но ортчизы. Нош вузкарон центръёсын Донецк но Луганск калык элькунъёсын улӥсьёслы гуманитарной юрттэт люканъя пунктъёс усьтӥськизы. Соос вуоно арняе но ужалозы. Мылкыд карисьёс отчы вайыны быгато шуныт дӥсь, пыдкук, сиён, валес котыръёс, нош пиналъёслы шудонъёс но гожъяськон-суредаськон тӥрлык. Украинае шаерамы 15 адями вуиз, 13-ез соос пӧлысь чыжы-выжыоссы дорын уло. Кыкез огдырлы чаклам улон интыын. Тодады вайытом, Украинаын кылдэм югдурен Элькун тӧроен 21-тӥ тулыспалысен дасьлыкъя режим ялэмын. Шаерамы 250 адямиез пумитаны дась. Соослы интыос Ижталь но Нефтяник санаториосын дасямын. Сюлэсь ятыр сяська керттэтъёс туннэ вуизы шаерысь эмъяськонниосы. Соос врачъёсты но эмсузэръёсты гинэ ӟечкыланы чакламын ӧй вал, кышномуртъёслэн калык куспо нуналзы азьын пичи пациентъёссылэн анайёссы доры сяськаосын вуизы нылпи элькун больницаысь эмчиос. Здрасте, барышни. Неожиданно? Здравствуйте. От главного врача получить цветы. Нырысетӥ азьы тулыслэн но праздниклэн яркыт тодметэныз тюльпанъёсын ӟечкылазы туннэ нылпи элькун больницаысь эмчиос асьсэлэсь пациентъёссэс. Ӟеч уж борды итӥськиз элькунысь пиналъёслэсь эрикрадъёссэс утись Ольга Авдеева но. Они оторваны от семьи, потому что, во-первых, очень многие женщины проживают в сельской местности, в далёких маленьких деревеньках. Конечно, вряд ли к ним сегодня кто-то приедет, поэтому не будем забывать, что сегодня, например, рабочий день, да, вот, но это просто очень далеко, и потом, как правило, в семье ещё есть дети, папа остаётся с детьми, а мама уж здесь вот ожидает выписки. Поэтому это получилось очень, мне кажется, тепло, душевно. Эмчиослэн праздникен ӟечкылан кылъёссы шӧдтэк шорысь но соин ӵош шунто, уг ваты Мария Стрелкова. Больницаын со кыкто пиналъёсыныз. Милемыз ӵортӥзы обследовать карыны. Асьмеос ми Малый Пургинский районысь. Туж шумпотӥм туннэ, вуизы ми доры 8 мартэн поздравить карыны. Тау бадӟым врачъёслы тыршемзы понна, учкемзы понна, сюлмаськемзы понна. Отделениын та вакытэ 40-лэсь трос нылкышноос и 60 пала пиналъёс. Соослы, конечно, туж шумпотымон та луоз ни, малы ке шуоно, соос али кыдёкын луо асьсэлэн семьязылэсь, нылпиоссылэсь. Малпаськом, соос шумпотса кема малпалозы та учырез. Табере тазьы шуныт кылъёсын но тулыс сяськаосын кышномуртъёсты калык куспо нуналэнызы татын арлы быдэ ӟечкыланы малпало. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Павел Яскин, «Иворъёс». Нош кышномурт водительёсты ӟечкылазы сюрес инспекторъёс. В преддверии Международного женского дня приказываю поздравить женщин-водителей с Международным женским днём. Киосазы тюльпанъёсын ГИБДД-ысь инспекторъёс шаерысь каръёслэн но ёросцентръёслэн сюресъёссы вылэ потӥзы. Таӵе акци йылоллы пӧрмиз ни, озьы ке но кышномуртъёс понна сюрес инспекторъёслэн сяськаос кузьмамзы шӧдтэк шорысь луэ. Праздникъёсын валче Ижкарын автобусъёслэн, трамвайёслэн но троллейбусъёслэн ветлон радлыксы воштӥськоз. Та сярысь ивортэ ИжГЭТлэн но ИПОПАТлэн пресс-службаоссы. Туннэ кар транспорт ужан нуналэ сямен ик ветлэ. Нош ӵуказе автобусъёс, трамвайёс но троллейбусъёс кӧснуналлэн расписаниезъя ужалозы. 7-тӥ но 8-тӥ южтолэзе арнянуналъя. Россиысь но йӧскалык прессалэсь нуналъёссэс туэ шаерамы ӝегасагес пусйизы. Сӥё-дано ужрад нылкышноослэн праздниксы азьын ортчиз. Адӟем карымон журналистъёсты данъян пусъёсын, грамотаосын, тау каронъёсын сӥлы каризы. Соос пӧлын милям ӵош ужась эшъёсмы но. Пыр-почгес дасям сюжетамы. Лена Слесарева элькунысь дано журналист нимен пусъемын. Адӟем карымон иворчи «Удмуртия» телерадиокомпаниын кутсконысеныз тырше. «Этника», «Кто мы», «Улон сюресъёс», «По соседству», «Иворъёс» — Леналэн бурд улаз уно учкымон программаос. Со сяна трос пӧртэм ӵектосъёс улонэ пыӵатэмын. Уноез соос пӧлысь огъя Россия телеконкурсъёсын вормонъёс басьтэмын. Грамотаосын но тау каронъёсын ТРК-ысь 20 пала ужасьёсмы данъямын. 13 ар ӵоже мон тыршисько ини «Мынам Удмуртие» телерадиоканалын, и шуыны луоз ини, со улонэлэн ог люкетэз, мон асме уг адӟиськы ни мукет удысын. Малы ке шуоно, мон татын будэмын, татын кыдамын, татын мыным улон шоры учконъёсме кулэ ӧръя, шуом, валтӥзы, и соин ик телерадиоканал со мынам сюлэмелэн ог люкетэз ӧй шуысал, бадӟым люкетэз, дыр. Мон ужасько бере егитъёслы сӥзем программаын, мынам котьку но луэме потэ егит. Котьку но луэме потэ капчи мылкыдо, адӟем карымон журналист. И мон туж яратӥсько аслэсьтым ужме, мон туж данъяськисько та ужен, мон зэмзэ но уг адӟиськы ни асме мукет удысын. И вот мон асме шедьтӥ та улонын, шуысал, нош куке эшшо данъяло тонэ, со бадӟым шумпотон. И со сётэ азьпалан эшшо но выль проектъёслы бадӟым кужым. Телерадиокомпания удмурт, ӟуч но бигер кылъёсын 20-лэсь ятыр программаос дасян бордын тырше. Йӧскалык редакцилэн ужпумез со нырысь ик асьмелэн удмурт кылмес, удмурт культурамес азинтон, сям-йылолъёсмес возён, утён, о ведь, дышетон, со медаз вуы шуыса, будӥсь калыклы кельтон понна. И соин ик асьмеос сюжетъёс, программаос лэсьтэм сяна, тани мукет бадӟым проектъёс бордын но ужаськом. Со «Элькуновидение», бадӟым удмурт диктант, арлэн кырӟанэз но уно мукет ӵектосъёс. Телерадиокомпанилэн кык проектэз азьмуртлэн фондысьтыз грант утӥз. Асьмемыз пусъё финн-угор дуннеез басьтыны ке туж вылӥ, асьме газетъёсмес, журналъёсмес, удмурт кылын потӥсь передачаосмес. Малы ке шуоно, со вера со сярысь, асьмеос не только возьматыны быгатӥськом, шуом, чебер суредэз, о ведь, а и пуштросо материалъёс, туала амалъёс кутӥсько уже шуыса, о ведь, и со ваньмыз шӧдӥське. Журналистъёсты сӥлы карон ужрадын быдэс элькунысьтымы та удысын ужась ог 100 пала ӧнерчиосты данъетъёсын, грамотаосын но тау каронъёсын пусйизы. Сергей Касаткин, Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нош телерадиокомпаниямылэсь одӥгзэ усто ӵектоссэ, «Элькуновидение. Суперфинал» видеопроектэз учкыны луоз праздник нуналъёсы. 7-тӥ южтолэзе 18 часын возьматом проектамы пыриськем шаермылэн пӧртэм ёросъёсысь но каръёсысь 14 кырӟасьёсты но коллективъёсты. Ваньзы ик соос азьвыл аръёсы «Элькуновидение» конкурслэн вормисьёсыз вал. Видеоконцертэ озьы ик пыриськозы Брангуртысь песянайёс но. Вераны кулэ, ӵапак соослэсь Евровидение вуылэмзэс но вормемзэс данъяса кылдӥз «Элькуновидение» ӵектосмы но. Алнаш ёросысь Байтерек гуртысь лулчеберетъя центрлэн но бадӟым вормонэз. Соослэн «Угри дор» ӵектоссы Россия азьмуртлэн фондысьтыз грантсэ утӥз. Та нуналъёсы проектсэс байтерекъёс улонэ пыӵатыны кутскизы ни. Туннэ асьмелэн вӧй арня, и быдэс арня ми ужаськом пиналъёсын, вераськомы удмурт традициосыз, удмурт йылолъёсыз, и табань пыжонэз возьматомы мастер-класс, кызьы мунё лэсьто вал вашкала дыръя мастер-класс, тӥни сыӵе проектъя ужрадын мынэ ни. Озьы ик луоз Акашка арня. «Угри дор» ӵектоссы сӥземын финн-угор калыкъёсын тодматыны, лулчеберетэз азинтыны. Со улсын Байтерек клубын «Культура и быт финно-угорских народов» нимо адӟытон ужаны кутскиз. Матысь толэзьёсы пиналъёс пӧртэм йӧскалык гуртъёсы экспедициосы поталозы. Тодады вайтом, Алнаш ёросысь Байтерек гурт финн-угор лулчеберетъя шоркарез ним утӥз, ар ӵоже татын ог 12 ужрадъёс чакламын. Нош йылпумъялом иворъёсын адӟытонмес куазь сярысь чакланъёсын. Ӵуказе ни шӧдскымон кезьыт кариськоз, иворто синоптикъёс. Ижкар котырысь ёросъёсын уйзэ 13 градусозь кезьыт луоз, нош Глазов палан термометръёс 20 котырын возьматозы. Бӧрысь эшшо но кезьытгес кариськоз. Шутэтскон нуналъёс бере быдэс арнязэ нуназезэ 10–13, уйзэ 20 градус котырын возиськоз. Уйпал ёросъёсын кезьытгес луоз уйёссэ гинэ. Арня шорын термометръёс 23–25 градусэз возьматозы. Али чакламъёсъя, куазь шуныт пала берытскоз арня ортчыса. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматомы шутэтскон нуналъёс бере, огдышем дыре. Ӟеч луэ.